Kakabsat ken gagayem, kasangwanan ti itatapong tayo ti baro atawen, padasan tayo man asiruten tinaadal tayo may panggep ti Paskwa. Ti Paskwa tinailatang apanang rambak tayo ti dadateng wenno panakayanak ti mangisalakan ti basbasol ti sangalubungan. Mabigbig tayo ti pateg detoy apanagrambak no ti punto de vista tayo ket agaon ti panirigan wenno pamati nga managbasol tayo amin nga nakadestino nga agturong ti panakadusa ti impyerno. Panagbuteng ti patauden detoy a kapamanunutan. Panagbuteng asaan nga maiwalin wenno kabaelan nga leplepan ti panagramrambak adu nga regregalo ken kinabaknang gaputammo tayo nga kalpasan ti naituding a panagbiag tayo ditoy daga ket impyerno ti panungpalan ti kararwa tayo. Ngem gapu ken ni Apo Jesucristo, insalakan na tayo kadagiti basbasol tayo ket naispal tayo kadaytoy adusa. Santupay napasingkedan tayo nga ti kararwa tayo ket nadaan ti biag nga agnanayon. Deta ti gapuna nga agbibiyag tayo ditoy daga ngem ti imatang tayo ket nakaturong ijay langit nga iso ti final nga panungpalan tayo. Isot gapuna nga ni Apo Jesus ti adda ti katengaan ti selebrasyon ti Paskwa. Saan nga ni Santa Claus? Saan nga digiti na duma-duma nga parambak, parties? Saan nga digiti shopping? Saan nga digiti regregalo wenno na duma-duma pay a pagraragsakan? No naiwalin ni Apo Jesus, gaputa digiti panagramrambak, panagragsaklatan, tinakaisentruan ti Paskwa tayo, arig na nga nagselebrar ka ti birthday party nga awan dayjay ag birthday. Awan jay celebrant kadayjay birthday party ti Christmas no awan ni Apo Jesus. Kas kala Muslim, wenno Buddhist, wenno atheists dito'y Amerika, nga agkalikagom nga ag holiday da ti Christmas, ngem di dakayat nga bigbigen nga deta nga aldaw ket inlatang dagiti founding fathers ti Amerika nga aldaw para ken ni Apo Jesus. Isu nga pinasukatan pa yen dagiti liberals nga pukawen ti pannakausar ti balikas nga Christmas kadetoy nga holiday. Imbes a Merry Christmas ket Happy Holidays latan. Umanamong kakadikabsat kadeta nga attitude. Ugali ti Ilocano nga pakayulugan ti attitude. Wenno sa loobin ti nakitak nga diksyonaryo meaning na. Ngamin tati paulo wenno title daytoy nga mensahe ti Jesus Reigns Ministries Hawaii iti Domingo ket Attitudes in Seeking Christ After Christmas. Anya ka diti rumbeng wenno may kanatad nga attitude wenno ugali tay mang tuntun ken ni Apo Jesus itata nalpasen ti Paskwa. Anya ti rumbeng nga ugali tayo apang birok tayo ken ni Apo Jesus na simsimplensa deta Ilocano nga anya ti rumbeng nga ugalit tayo nga pangbirok ken ni Apo Jesus nga kas paulo detoy nga mensahe. Basahin tayo man digiti sumagmamano apaset ti Biblia tapno adalen tayo no anya digiti pagwadan ti biag dagiti sumagmamano nga personalidad nga mangipakita no kasano ti ugali a mabalin tayo atuladen kadakwada tapnon matuntun tayo
Wenno masarakan tayo, wenno mabirukan tayo ni Apo Jesus, ket maamamu tayo, ken makarelasyon tayo isuna na personal. So mangrugi tayo itoy. Iti umuna, jay biyag ni Simeon nga naadaw manipud ti San Lucas, Kapitulo 2, 25 aging ganat 32. Ilukanot panangibasak na ito ikakabsat. Iti dayta tiyempo at dalakay nga agnagan Simeon nga agnaed ijay Jerusalem. Naimbag ken managbuteng ti Dios ket padpadaanan na ti pannakaisalakan ti Israel. Adda ken kuana ti Espiritu Santo. Tandaanan niyo dayjay nakuluran. And the Holy Spirit was upon him. Impalting ken kuana ti Espiritu Santo adin tumatay agingga ti dinamakita ni Kristo ngayon kari ti Apo. Babaen ti panangidalan ti Espiritu simrek ni Simeon iti templo. Idi impan dagiti naganak ti ubing nga Jesus ijay templo tapno aramiden da ken kuana ti ibilbilin ti linteg. Dagijay Old Testament law detoy ibagbaga na Apo. Sinakroy ni Simeon ti ubing ket nagyaman ti Dios kinunana ita ta tinungpalmon ti karim o Apo. Inturong na dayjay nga panagdaydayaw ken ni Apo Dios. Palubusamon a pumusay as itatal na daytoy adipen mo. Ni Simeon ti kayat nga sawen. Gapu ta nakita kon kadigiti kabukbukuda ka mata ti panangisalakan mo. Ngayon sa ganam ti imatang dagiti amin at tattao may sa asilaw amang ipakamu kadigiti hentil ti pagayatam ket mangyeg ti dayaw ti ilim nga Israel. Madal tayo ken ni Simeon no anya ti rumbeng kuma akas kanan at tuntunen tayo ti detoy a panagbiag tayo ditoy daga. Makita tayo ti biag ni Simeon ti maysa pagwadan, ti maysa amamati nga akas datayo nga Kristiyano nga si aanos nga naguray ti pannakatungpal ti kari ni Apo Dios ang mapasamak ken may matmatan nanto bayat ti panagbiag na. Nagsammaked ni Simeon ti kari ni Apo Dios isu nga dinaupay ti panaguray na ti adu nga tawen. Pinaiturong ni Simeon ken ni Apo Espiritu Santo nga isut nangiwanwan kadigiti addang na agingga tinatungpal ti profesiya. Ket adda digiti sumagmamano a bersikulo ta Biblia nga makapakired kada tayo no suruten tayo ti panagan-anos ni Simeon. Masarakan tayo di Salmo 37 bersikulo 4 ken 7. Kunanay jay, delight yourself also in the Lord, and He shall give you the desires of your heart. Ket di bersikulo 7 kunanay jay, aganos ka ket urayem nga agtignay ti Apo. Anya digiti ugali nga maadal tayo ken ni Simeon. Tay sungarod detay paulo tay mensahe tayo itata. Kunana itoy, the attitude of relying on the Holy Spirit. So ti umuna nga maadal tayo ken ni Simeon ket dayjay total uno absolute si bubukel nga panagtalek na ti Espiritu Santo. Ket dayjay naadal tayo manipod ti bersikulo 25, the Holy Spirit was upon him. Kastamet nga daytoy nga espiritu nga sarsaritain na kakabsat ket addamet kada tayo ita nga kas mamati ken ni Apo Jesus. So kunana itoy the Spirit informed Simeon. So masapol nga agbalin tayo nga sensitibo ti panangiturong ti Espiritu Santo kada tayo. Sa kunanay jay 27, the Spirit guided Simeon. Laglagipan tayo nga maaramid lang deta no situtulok tayo kakabsat nga agpaiturong ti Espiritu Santo.
So, anang pa iti may kadwa nga maadal tayo ken ni Simeon? DJ sibubukel nga panagtalek na ti Espiritu ken ti sumaruno jay panagdepende na ti sasao ni Apo Dios. Ni Simeon ket nagadadal ti sasao ni Apo Dios may panggep ti dadateng ti Mesias. Laglagi penyo nga kasangwanan ti panakayanak ni Apo Jesus addan dayjay Old Testament nga naisurat nga isutsursuruten ken nagadalan ni Simeon. Ket gaputa intulok ni Simeon ti bagina nga iwanwan ti Espiritu Santo nagkombinar jay sasao ni Apo Dios jay Old Testament ken dayjay panangiwanwan ti Espiritu Santo ket detoy tinakaipaay ti tibker ti pamati ni Simeon nga nagururay ti nga tawen nga nagresulta ti panagananos na aging gana kadetoy nga kanito nga sarsaritaen detoy Biblia. Kakabsat, mabalin nga masursuro tayo detoy nga ugali ni Simeon. Awisen kayo nga agadal nga rod ti sasaw ni Apo Dios ket kadagitoy a panawen tayo addo nga Biblian ti pagbasaan tayo adda libro nga aktual adda King James Version adda New King James adda NIV adda ESV adda Ilocano adda Tagalog uray lang 1,550 detay adda kadetoy telepono nga bersyon ti Biblia. So, hantayo makuna nga awan ti pagibasaran tayo nga agadal ti sasaw ni Apo Dios. Kastamet nga ti Espiritu Santo nga nangiwanwan ken Simeon, ket addamet ten kada kayo, numaysa ka amamati ken pasurot ni Apo Jesus, gaputa amin amamati ken ni Apo Jesus nga nangisuko ti biagda ken kuana, na ikariyan ti pribilehyo nga kameng ti pamilya ni Apo Dios ken nagbalinen nga templo ti Espiritu ti puspuso tayo. Isu nga adda mangiwanwan kada tayo kakabsat. Nga kasdepan na kaiwanwan ni Simeon. Ngem tinasken ket agdepende tayo ti Espiritu Santo ken agtulnog tayo ti panangtaraon tayo ti pamati tayo babaen ti sasauna tapno masursuro tayo detoy nga ugali nga inpaduyakyak ni Simeon. Sumaruno nga pagadalan tayo ket number 2, the lives of the wise men. Kunana itoy. Basahin tayo no niya ti sasawen manen ti Biblia may panggep kadigitoy masisirib nga awagan tayo ti 3 wise men wenno 3 kings ti awag tayo diada tayo pala jay Pilipinas. Kunana ijay Matthew kapitulo 2 bersikulo 1 ginganat 2 Ilocanok manen. Nayanak ni Jesus ti Ilia Bethlehem ijay Judea idi ni Herodes ti agda mga ari sana nabayag kalpasan ti pannakayanak na adda mamasirib a lalaki at tagadaya na panje Jerusalem. Sa dinno ti ayan ti ubing anayanak ngari dagiti Hudyo sinaludsod da. Nakita mi ti bitwenda nagparang ijay daya ket imay kami agdaydayaw ken kuana. No maobserbaryo manipod kadigitoy nga bersikulo ket umuna saan nga Hudyo dagitoy nga lalaki. Saan damet nga ari akas panangipagarup tayo kadagiti drawing ti Paskwa wenno Christmas cards wenno mabasa tayo mamasirib da ang naggaputi adayo apaset ti daya det at sarsaritayan ta Biblia. May kadwa, sakripisyo ti panagdalyasat ti tao kadigidi a panawen, taawamet pay jet kada trains, idi awan amtrak nga pagluganam nga dakatrena nga kaslala kwarto. Kunana ito'y nalabit nga scholars wenno advisors ti arari wenno papadi dagitoy nga makungkuna nga wise men. Ngem dilawen yo detoy.
anat na magbalin kadakwada nga naawagan dati wise men, pinanawan da, digiti aramiden da, tapnon mapandatuntunen, ket mapandagdaydayaw, ken ni Apo Jesus. Deta, ti maadal tayo, nga ugali ti pakasaritaan, dagitoy mamasirib nga tattao. Ket kitain tayo met, no anyada, dagitoy. Ti may kadwa nga attitude, when ugali nga maadal tayo, laglagi pa nyo tayo muna ket ugali nga panagtalek ti Espiritu Santo, itata ket ugali met may panggep ti panangi set ti priorities tayo. When no panangi establisar tayo no anya ti focus nga pakaiturungan ti pampanunot ken estilo ti panagbiag tayo. Ugali nga no adda pa kaiturungan tanapalaos ang panagtarigagay, datay passionate ti panagtarigagay mo. Aramide mami nakabelam tapno magunod mo detoy. Pagbalinem detoy nga passion nga kas top priority tingles. Detat maadal tayo katigidjay wise men. Urnusem ti oras mo nga isot ipangpangrunam. Iyon unam nga aramiden. Deta ti makuna nga panagiset ti priority. Ket no kumano astrologers da nga kas panangipagarup ti dadduma. Dagitoy nga wise men nabayag ngay nadadal da dagiti urnos, dagiti planeta ken bitbitwen ken pagilasinan kadigidi nga panangwen. Anya ti kang runaan nga prioridad dagitoy mamasirib nga tattao detoy man ti makita tayo kadakwada. Their priority to pursue the Lord. Okay. Ipangpangruna da ti panang tuntun da ken ni Apo Jesus. Saan kadpay nga simken ken ka amasapul at tuntunen ti Diyos mo kakabsat? Wenno masapul nga amwem nga ti makaisalakan ken ka. Amuyo kaduan dagiti gagayem ko ken kabaddungalan ko nana. Kaduan na nga mamok ket lumalakay ken bumambaket da natalakayak met ngaminan. Ket kada kayo nga kakabsat umasidegen ti patingga ti pabelo ti biag tayo. So nga panawen kuman nga sangwen tayo met nga tuntunen no anya ti sumaruno a pagturungan tayo no agpatingganton ti panawen tayo ditoy daga. Anat makunayo kadeta. And then deti pay ti may kadwa nga maadal tayo kadigidjay masisirib nga tattao wenno mago gayam. Isu detay gift of the Magi kung kunada. So ti prioridad dagitoy nga mago ket ti panagrukbab kanapo Dios. Dalawag ti panggep da nga indeklarar da idi nagbiyahe da. Nakita mi ti bitwen na kunana di bersikulo nga nagparang ti daya isu nga imay kami nga agdaydayaw ken kuana. So kakabsat ana ti nakaiturungan ti passion tayo pada nga lalakay. Ana Las Vegas, panagpaspasyar turista, panagpaparty, isuda ka digita, isuda ka ti prioridad ti biag tayo kakabsat. Ngamno kitaan tayo no anyat na masirib kadigito yata tao, detoy ti makita tayo nga nakaawagan da ti masirib gaputa amuda no ana ti prioridad da ti biag. Amom kadin usapay ana parsuwa ka ti lubong. Pinanunot mo kan dagitaan. Anya ti nakaiturungan ti panagkalikagom tapusom. Ana sugal, palot, wenno ana agbirok tubing. Nalakaunay nga maiyaw-awan ti focus tayo ti biag gaputa ti kayaw ti kinabaknang. Kayaw digiti napipintas ken makaayayo nga kalikagom ti bagi nga idusdus ngo ti lubong ti nakakapture nakatiliw ti atensyon ti adu nga tao.
Kaya anapay, di makita tayo. Their priority to present their gifts. At ako na ijay, versikulo, when they had opened their treasures, they presented to him gold, frankincense, and myrrh. Dato yung panangit daton dati sagot da kakabsat. Ti saklang ti Mesiyas. Ket bunga ti panagrukbab dati kinaari ken kina Dios ni Apo Jesus. Daytoy kakabsat ti gapuna nga daytoy pudpudno nga Kristiyano ket kakuyog ti panagrukbab na tay panangisagot na ti tithes. At dapay nayon na nga offering. Manipod ti masapulan na. Gaputa bigbigan mi ngamin. Da kami nga masasaw nga nayanak ti barong nga kinatao. Wenno Kristiyano nga sumursurot ken ni Apo Jesus. Mabigbig mi nga ni Apo Dios ti akin kukwa ti sibubukel a lubong ken dagiti sanikwa tayo ket naggapo amin ken kuana. San laing a kwarta ti pagrukbab tayo ken Apo Dios. No di pay ket ti oras tayo. Pati panagserbi tayo. Dagita ti maadal tayo nga ugali dagiti mamasirib amago. Adu pa laeng agpapanita ti mangbirbirok ti Dios a pagrukbabanda tapno mapandamet isagot dagiti regalo da. Ket may panggap ti regalo, adda kad pay nabalbalor nga mapanunot mo nga regalo. Ngem ti panangited ni Apo Dios Ama ti bugbugtong nga anak na. Tapnon may salakan ka kadigiti basbasol mo. Awan ti pakayaspingan ti sanikwa ken pati pay mismo ti biag tayo. Nga mabalin nga isagot tayo a panagrukbab ken panagyaman ti Dios na marsoa kada tayo. No maysa ka kadigiti napasnek nga mangbirbirok ti Dios amang isalakan may bilang ka kadigiti masirib nga kas kadigiti mago. Timet may katlo pagwadan tayo ket ni Ana. Datoy jay masasaw nga the life of Ana. Masarakan datoy jay Lucas kapitulo 2 versikulo 36 aging ganat 38. At damet may sa profeta bakit prophetess kunanay jay. Bakit unayin? Iso ni Ana nga anak ni Fanuel ti tribo ti Aser. 7 atawen ang nagdenada iti asawa na, ket 80 ketupat atawenen anabalo so manungarod lat tawen na detoy abaketen kakabsat. Ngayon basahin nyo detoy, saan nga pimampanaw ti templo, aldaw rabii nga nagdaydayaw ti Dios nagayayunar ken nagkarkararan. Ket idi daydimet lang nga oras simmangpet ni Ana ket nagyaman ti Dios sa nagsao maipapan ti ubing kadigiti amin nga agururay ti pannakawayawaya ti Dios. Dato binasa tayo ket kasilpo jay pakasaritaan ni Simeon. Okay, ni Simeon dato binasa tayo itay ket simmarunumet nga naikabit datoy ababa nga pakasaritaan ni Ana. Talo lang nga bersikulos ti mabasa ti pakasaritaan ni Ana ti Biblia. Okay? Ngem napateg unay detoy nga pasamak tanudyak ag kamali detoy ti umuna nga pannakaidasar tiubi nga Jesus ti publiko. So nayanak jay Bethlehem and then kalpasan ti sumagmamano nga tawen naidasar ket detoy jay senaryo ijay templo. So sagaysain tayo man nga amirisen doon niya ti maadal tayo nga ugali ni Ana nga mabalin tayo nga tuladen. So ti may katlong attitude. Isu detoy dayjay being consistent.
Awan ti may maysa nga balika sa pakayulugan ti consistent ti Ilocano, nagbiro kak ta diksyonaryo. Ngem ti bukod ko nga panakaawat, ti kayat na nga sa uwen ti consistent, pare-pareho. Saan nga agbalbaliw. Sa kumanen pinadas ti Tagalog nga dictionary, kat ti kasimplian nga kayat na nga sa uwen, ket hindi nagbabago. So parehas mat lang. At dabay, dagiti nauneg nga translation ti Tagalog nga naalinsunod or kasang-ayon. Kahit at adamanin nga naununeg nga di tayo maawatan. Ngem kasta ti kayat na nga sa uwen ti consistent, deta ti maadal tayo manipod kani ana. Okay. Ti consistency nga maadal tayo kan ana, ket jay kuna jay bersikulo nga 84 atawenen anabalo. So, no 84 atawenen anabalo sa nagasawa, ti 7 atawen, ang mano dayjay 91 so nagasawa nga tamet iti 18 di tay amo uno 20 so nasarok nga sa gasot ti tawenan detoy agbangbangutan na bakit agasem ti rigat tiyag maysa kabsat iti biyag. Nabigbig ko detoy ti biyag ti maysa nga kinaubingak nga nakakonek ko kalpasan ti 60 years nga di kam nagkita. So lodi agdagam deto. Balo ti 11 months deto nga gayem ko. Okay nga maprotektaran ti privacy na ta. Jack met ibagbaga ti nagan na. Okay. Balo ti 11 months nga agmay sang agbibiyag nga dapay met nga rod sakit na. Ngem ikumperar mo deto ni Ana 84 years nga balon ti kuna deto yung Biblia. Ket jay consistency na saan na pimampanaw jay templo aldaw rabii nga nagdaydayaw iti Diyos nagay ayunar ken nagkarkararag dayta ti masasao nga consistent sana nagbalbaliw pare-pareho ti aramiden na ti atidog nga 84 years nga ni Apo Diyos laeng tinakaitulungan ti biyag na babaen ti panagay ayunar ken panagkararag. Mano kada tayo ti di makaindor nga agkararag. Ha? Hello God. Thank you ti miimbag mo kanyak. Goodbye God. Busy ak tadapay papanak wenno adupay ti aramide. Dito'y JRM, ito'y Hawaii, ken dagiti amin namin nga JRM churches tintero nga lubong sumagmono na surok nga 85 nga simbaan dito nakaibilangan mi. Okay? At da masasao nga tarrying nights ti kada umuna nga Lunes ken Martes ti bulan. Mapang kami agtari wenno aguray adumngeg ti timek ken presensya ni Apo Dios ti kayat na sa wentari adda ka nga nakatughaw ti maysa mabalin mo ti agtari itayan ta kwartum tabalay mo ti estilo tayo ngamin ket kaslala refrigerator ti panangusar tayo ken ni Apo Dios samula lukatan no adda ka sa pulam no agkararag tayo ket kasla order ka tayo waiter enumeration dagiti kayat mo dawaten kanapo Dios ti kay batugan ti kararag tayo. Ngem ti tari ket irantam ti dumatag ti presensya ni Apo Dios ket dumngeg ka ti timek ti presensya na. Wenno irantam ti dumngeg ti arasaas ti espiritu ken ka. Ngem daytoy nga event nga tarrying night ti Jesus Reigns kasla isu ti kababasitan nga at atendaran dagiti miyembro ta kunak pati siya ket saan kami pa met nga ro na makaregular ag atendar. Kasapulan tayo kakabsat ti agtari wenno dumngeg kanapo Dios. Ket isingasing ko nga padasen tayo nga rugyan detoy uray ta balbalay tayo laeng ti pangpadasan tayo. Detoy gagangay ni Ana nga agayunar ken agkararag wenno agtari
Nalabit nga iso tinagubugan jay pigsa na nga nangibaklay kadigiti dadagsen ti biyag 80 ketupat atawen. Ket detoy ti maadal tayo ken kuana iso jay consistent to endure life's challenges. Nasayaat nga maadal tayo detoy nga attitude wenno ugali. Ipakpakita na nga uray no kasano ti rigat ti biag. Agtultuloy tayo nga nakakapet kanapo Dios, uray no kasano ti sagsagabaen tayo kadagitoy a panawen ti pandemya, wenno uray anyaman na parikot nga sangsangwen tayo nga madama. At the believers no daduma nga adalabas sita problema na ang maipasango kadakwada, umibetdan ti pamati. Ngem naadal ko kakabsat nga dito iti balakad nga rembeng nga sursuruwen tayo, don't flee from God, but run towards God. Tapnon isut pagpaisalakanam, iti panawen ti didigra wenno problema. Ipakita ni Propeta Ana nga kabelan tayo met yagibtor amang sango kadagiti problema tayo no agtalined tayo laeng nga napudno ken napinget nga agtalek ken ni Apo Dios ti anyaman na parikot nga maipasango. Tinamnama tayo ti pannakaisalakan tayo ket agururay a biag nga agnanayon ket napigpigsada kuma ngem dagiti worries wenno anxieties agraman pay ti anyaman akabutbuteng tayo. Ket para kadigiti pada nga agserserbi ken ni Apo Dios, uray anya nga sanga ti ministry manipud pastor, aging ganat janitor, daytoy ti maysa nga maadal tayo kaniana. Agtalined tayo kuma nga consistent in serving God. Kabuybuyog na met ti consistent nga saan nga agbalbaliw no di ket agtalinaed nga napinget a panagkararag consistent in our prayer life. Diyay panagkarkararag ti makaited ti kinapinget, panagibtur, ken kinabara ti pamati tayo ken Apo Dios. Kang runana nga kasla isulaeng tinururay ni Ana, kadayjay imbaga kitay taltallo lang nga sentences, apakabuklan ti pakasaritaan na. Ngem nairaman ni Ana nga malagip, may panggep ka ni Apo sa sugapo ka dito yung inaramid na. Ing kasaba ni Ana tinagan ni Apo Jesus akas mangisalakan ti sangalubungan. DJ ti naadal tayo ken kuana. Impagarup ko idi nga day di babae nga Samaritana nga malagipyo day nakapag-asawa tinamin 5 nga narana ni Apo Jesus jay bubon idi imuna isu ti impagarup kong imuna nga ebanghelista kaputa malagipyo nga imbaga ni Apo Jesus nga no siya sinuman nga minom ti danom nga ipaina ket santo nga mawaw gaputa ni Apo Jesus laeng ti paggapuan ti living water. Dayjay Samaritana nagtartaraya na pan jay ili nga napan nangirakurak nga namitnan ti mangisalakan. Ngem kadetoy nga nabasa tayo itatta. Nigayam ana ti munapay nga nang ianunsyo may panggep ti Mesias nga isu ti ururayen ti sangalubungan a makaipaay ti wayawaya manipud ti basol. So dayjay consistency nga masapul a maadal tayo amin ket isu dayjay consistent in sharing the word of God. Kada tayo nga Kristiyano ket kasapulan a masursuro tayo nga sipawen ti anyaman nga oportunidad nga mangikasaba ti naimbagadamag ti pannakaisalakan babaen kani Apo Jesus. Ditay ko mapalusuten ti gundaway nga mabalin nga makaipaay ti panagbalbaliw ti biag ti maysa managbasol nga dipay nakaawat ti pamakawan ni Apo Jesus.
Laglagi pa nyo nga gaputi biyag tayo nga madamay ita. Ket resulta ti panangidanon ti maysa nga tao, wenno maysa nga pastor, wenno maysa nga okasyon nga naangegan tayo ti ebanghelyo, nga isut ng balbaliw ti direksyon tayo ti biyag. So kas kinuna di bersikulo itay, nga binasa tayo may panggep kanana, simmangpet niya na, ket nagyaman iti Diyos sa nagsao may papantubing, kadigidi amin nga gururay ti pannakawaya-waya ti Diyos ti Jerusalem. Ni Apo Jesus jay ubing. Dayjay ti ubing ti Pasko nga sarsaritaen dayto nga bersikulo. Imay dayto nga ubing babayen ti pannakaipas ngay na ken Birhen Maria tapno nisu ti mangisalakan ti basbasol ti sangalubungan. Daytoy ti rinambakan tayo kadaytoy a Pasko. Kas maysa kadagiti nakaawat ti sagot wenno regalo ni Apo Dios apan nakaisalakan. Obligasyon tayo met ti mangipakamo kadaytoy nga ebanghelyo kadagiti sabsabali payat at tao nga di pay nakamammo ken nakaawat ken Apo Jesus. Dagitoy kakabsat ti pakabuklan dagiti pagwadan nga ugali nga naadal tayo kada Simeon, dagiti wise men, wano dagiti mago, dagiti masisirib, nga tattao nga nagkaputi adayo nga daya, ken deto'y naudi nga personalidad nga iso ni Ana nga propeta ti templo. Sabay kumata, napasingkedan ti panakawat tayo nga ni Apo Jesus ti rason nga rinambakan tayo daytoy a Pasko. Sabay kuma ta namamu tayo nga pannakaisalakan ti sangalubungan ti tema no sapay nga imay ni Apo Jesus ditoy daga. Daytoy tinakaigapo nga da panagramrambak a napasamak bayat ti Christmas season. Ket kalpasan daytoy nga encounter wenno pannakamamu tayo ken ni Apo Jesus. Ket itultuloy tayo kuma nga addapay ti panang tuntun ken panangamamu tayo ken kuana. Kadagiti sampay nga nakaisuko ti biag da kadetoy amang isalakan. Adawen tayo kuma detoy a pagwadan, adalen tayo tapno isuda ti mangiturong kada tayo nga mangitultuloy nga mangsurot ti panangamamu tayo ken ni Apo Jesus. Ket kakabsat dagitoy ti pakabuklan dagiti imbinglay mi kada kayo ita. Tallo nga ugali, tallo nga attitudes. Tapnon may tultuloy tayo nga tuntunen ti mangisalakang kada tayo. Makita yun to'y panagtalek ti Espiritu Santo deta tumuna. Pagbalinen tayo ni Apo Diyos nga isu ti prioridad tayo, setting of priorities, ti kayat nangasawen deto. And then may katlo, being consistent with God. Nga inyulog ko ti panagtalined tayo kuma, consistent. Mataginayon tayo kuma ti pamati, panagkararag, ken panangikasaba tayo ken ni Apo Diyos. Detoy kakabsat nga masangwanan tayo manipod ita ket pangrugyan laeng ti journey wenno tayaktaken tayo nga dalan nga agturong ti relasyon ken Apo Dios nga agpatingga sa dilangit. Ti pangrugyan detoy kakabsat ket tay pannakamamum ken Apo Jesus. Ket no samupay nga naramid daytoy iti napalabas, awisen ka kadi. Awisen ka, Apo Jesus, o umay agari ti pusok. Mabalin na kasuruten kabsat ket pagbalinam detoy nga kararag mo, nga umasideg tinaindaklan, nga namarswa nga nangisalakang kada kayo. We invite you, Jesus, to come into our lives. Isukok ti biyag ko ken ka. Agpakawanak kadagiti basbasol ko. Ket sika kadi Apo Jesus
ti mangisalakan kanyak ti dusa nga sangko kabala na bayadan. Ket sika kadi Apo Jesus ti pangitalkak nga mangugas kadigiti basbasol ko. Gaputa sangko nga kabaelan nga ramiden ida. Ti ura niya nga nasaya at aramid panaglinteg wano niya man na trabaho. Manipo di tangal daw Apo Jesus sika kadin tiagari ti biyag ko. Ket Apo mi a Dios awatek mit ti sagot mo nga biyag nga nanayon. Ken panakaikameng ko ti pamilya. Dagitoy ti ikararag ko tinagan ni Apo Jesus. Amen. Ket babaen kadeta nga mensahe kakabsat ti pamilya mamaklay nagnanay ti Hawaii nganda itay ti California ti danon mi kada kayo ti nabara nga kablao mi ti naimbag nga baro atawen niyo amin ket sapay kumatagtali na tayo nga napudno kani Apo Dios. Amen.